KS Lian YouTube channel panin ang muak kik lele ung ilem aw. Tuni March kha 24 ni in ah Chin State sung thuthang tawm khat a kipan in ah tu laitakin ah PDF Zoland te in ah Laitui khuasung va lut ngiat in ah khuasung inn kim phial a pen khangno kaihkhopna kum 14 tungsiah pen lakna nei hi ci-in ah tua thu khat Host News ong thangkhia mahmah hi. Tua ban amau tuni mahmah in ah zong pen galkap khangno lak ding vai tawh kisai in ah kum 3 sung pek mah pen numei pasal deidan om lo in ah ong lut un. Na sem khawm ding hi hang, gam khantoh nading in ah pen kalsuan khawm ding hi hang cih thu tawh kisai in ah pen a galkap lak ding, mate mimal lak ding pen ong tangko khia hi. Tua thu tawh kisai in ah a nunung lamah maw genna nei ni. A masa in ah Chin State sung thuthang ah zong pen CDF Matupi CC khutnuai a nasemte in ah zong March kha 24 ni tuni mah in ah galkap kumcingsa peuhmah CC sung pen thu kigupna om in ah CC sunga thautawi tuamtuam kipawlna group tuamtuamte in ah amau i ukna huam ciatciat a galkap lak ding pen gelna sa a kinei ahi hi. Tu in ah hih bang gelna sa om mah bangin ah CDF Matupi in ah nasepna kinei to ta ding hi. CDF Matupi te i ukna huam sungah pen mun dangah paikhia ding ahih leh CDF Matupi te i phalna lai lo peuhmah tawh pen kipaikhia thei nawn lo ding hi. Amau i phalna lai peuhmah tawh kipaikhia thei ding ahihnate zong tangko in ah tua bek tham lo in ah a CC lam panin ah galkap a lut ding peuhmah thukhun a zuih ding mate kum 18 cing ding cidam hi ding cih a kipanin ah a neihte uh tua tawh kituak mimal kim khat ciat pen na omna tek uh panin ah CDF Matupi te kiangah ong pai unla na sem khawm ding hi hang ci-in ah Matupi CDF te in ah pen tuni mahmah in ah zong galkap kaihkhop nadingin ah laisuahna ong neikhia ta uh ahi hi. I gengensa mah bangin ah CNA te in ah a paisa nung kha sung February kha sungin ah amau kimuhkhopna sung panin ah khangno kaihkhop ding pen hanthotna nasa takin ah ong nei in ah tu laitakin ah SAC te in ah amau i ukna a khahsuahna sa mun le mualte lakkik nading gelna ong nei manin ah tua mun panin ah i dal zawh nadingin ah mimal kitangsam ahih manin khangno kaikhawm in ah mimal thautawi kicing group khat suah zawh nading a mun a mual tekah hanciam ding pen ong pholak khia ahi hi. Tua dungzui manin ah zong a paisa in ah CDF Tonzang hi ta leh CDF Hualngo a kipanin ah tu in ah CDF Matupi cih bangin ah a banbanin ah khangno lakna pen ong nei ziahziah to ta uh ahi hi. Tua ciangin ah Falam kido kikapna sung panin ah galhui in ah a pai ahi CDF Paletwate pen kha 5 sung bang galmai-ah om in ah tu in ah amau i mun le mual lamah ciahkikna ong nei ta uh in amau i mun le mual a tun tak ciangin ah mipite in ah nasia takin ah vaimuakna a dawnnate uh tawh kisai in ah March kha 23 ni in ah laisuahna a man tawh pen ong neikhia uh ahi hi. Hih Falam kido kikapna sung panin ah pen CC khutnuai a nasem thautawi tuamtuam hi ta leh CB sungah a diakdiak a dang a huh lua bel om lo maw? Falam thautawite bek mah pian hi in ah CB sung panin ah tua lo pen a CC te tamzaw leh kilawm maw? Ahi zong a mimal tawh tuat leng bel a Falam thautawite bel tam pen un ci in ah tua bek tham lo in ah Taingen lam panin ah Valung khuanai pen kido kikapna nasia mahmah in ah guallel kisa uh ahih manin ah huai eih vanlengte tawh pen van honpi khat maw thoh 90 bang zong huih lukhu tawh khiatna nei hi ci hi. Northern lam Valung khuanai ah pen March kha 24 ni zingsang lamin ah SAC te le khangno thautawi kipawlkhawmte nasia takin ah kido kikapna piang in ah tua mun panin ah SAC te pen a sia liam tam hi ci in ah zong CNDF te lam panin ah zong pulakna nei hi. Falam myo la kik dingin ah ong kithawi SAC te pen ong pai kik kik uh hi in ah Kawlpi panin ah a sawt lo kal nih lai hun sungin ah zong pen galtha ong behlap kik uh ahi hi. Tuni kido kikapna sung mahmah zong ahih leh pen sun 12 kim khit ah zong SAC te in ah jet fighter tawh zong bom khiatna a neihnate zong kitheikhia hi. Hih Valung nai a kido kikapna a SAC te ahih leh pen March kha ni 10 ni in ah Kawlpi panin ah ong kahto mimal 150 valte zong hi in ah tua ciangin ah a thumveina ong kah kik galhuh dingin ah a paite pen March kha 18 ni in ah Taingen lamah a kileh kik uh hi ci hi. Hih a kileh kikte pen zani in ah Valung lam ong tung kik leh lo ahihnate zong kitheikhia hi. Tua banah tuni nitaklam nai 2 kim pawl in ah zong pen SAC te in ah vanleng tawh pen Lumbang khuanai ah thauvui thautang niak le dawn a thoh 90 kim bang zong huih lukhu tawh a khiat uh ahi hi. Tua hi in ah tu laitakin ah mun nih bang ah zong SAC te a om ahi hi. Hih omna uh pen Lumbang lian le a Palte khua ah kiphualsat in ah om uh ahi hi. Hih Palte le Lumbang cih pen Falam lei tawh pen tampi kigamla het lo maw, tai 5, tai 6 kim khawng bek a kigamlatna mun hi in ah Falam myo a tun theih nading un ah tai 10 le tai 5 kigamla lai ahi hi. Tuni kido kikapna valung nai a omte sung panin ah pen khangnote lam panin ah bel a si a liam cih bel a kiza sam lai lo in ah SAC te lam pan zong pen a si phazah a liam phazah cih zong bel a kithei lo ahihnate zong galmai a omte genna tungtawn in ah zong kitheikhia hi. SAC te in ah pen Falam myo a la ding bek hi lo mate, nawt zo kei phial mah ta leu a lak dong uh nasa takin ah hong hanciam toto ding uh ahih manin kido kikapnate pen a kum bangin ah zong hong kai thei kha lai ding maw. Khangnote lam panin ah a dal zawh nak uh leh. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lam a paito ding hi lehang pen nungin ah PDA le ZRA te i kikap vai tawh kisai in ah ZRA te lam panin ah Kawl lai tawh laisuahna mate thusuahna March kha 23 ni in ah hong neikhia hi. Bangci dan a lai hong suahkhia hiam cih leh Tonzang myone huam sunga Gelzang khuanai ah ngongtat CNA te le PDA te i sakhan khat pen Zomi galkapte lam panin ah March kha 22 ni va hawlkhia zo in ah va kap thei uh hi. Hih kido kikapna buaina sung panin ah van honpi khat zong kingah kha hi. CNA le PDA te pen democracy revolution nasepna paulap in ah Gelzang ahi zongin ah gamlai mawngken cihte a kipan khua tuamtuamte ah mipite khualzinte tungah pen sum ngetna a kipanin ah galkap lak ding mimal kaihkhopna le zawhthawh thu tawh nasem dingin ah la cih bang mimal khenna khua le khua kitot theih nading nasepnate a neih khit uh tak ciangin ah mipite i hong kohna tungtawnin ah hih bangin ah nasepna a kineikhia ahi hi ci-in ah hong pulakkhia uh hi. Tua hi in ah hih ZRA le PDA vai bel a kicingin ah gen khin lel i hih manin ah a thuthak gen ding bel hong om pak nawn kei maw hih vai tawh kisai. Tua ciangin ah Zogam sung a beisa in ah PDF Zoland te in ah beng kikhawhna lo huam sungah pen mimal kaihkhopna pen nasa takin ah hong nei hi. Tua sung panin ah a kiman khat social media hong kipholak khia in ah hih a kiman pasal khat tawh kisai in ah bangci dan in ah hong kigenkhia hiam cih leh a Topa Jesu min suang in ah thunei makaite aw ci liangin ah hehpihna tawh ka it mahmah uh ka nau lian nau pasal khat neih sunsun nu le pa kiangah hong ciahsak kik ta peuh un. Nu le pa kem ding a vak ding amah bek om ahih manin ah nong khahkhiat nading uh kong thum hi. Ka naupa uh pen a cidam siset hi lo a, amah zong a khe dam siang thei nai lo i hi in ah kiho le ung zong a khe mahmah ci-in ah hehpih takin ah inn lamah hong ciah kiksak ta peuh un ci-in ah a sanggamnu in ah hih a naupa a kikhahkhiat nading thumna social media tungtawnin ah hong neikhia uh hi. Hih PDF Zoland te in ah amau a phual a pai uh tak ciangin ah kuakua cih kisai lo khangno lai thautawi thei lai ding ahih nak leh amau i dam lohna amau i vaipuak cihte pen buaipih het lo in ah a manmang uh ahihnate hih mun panin ah zong kitheikhia maw. Amau a beisa un ah a genna uh ahih leh pen innkuan sung a vak ding ahi zong amah bek pasal cih ahi zongin ah a dam lo cihte pen ka khah kik uh hi ci hi mah leh hih tungtawn in ah i et tak ciangin ah khah kik lo ahihna zong kithei maw. Ahi zong a khah nai lo maw, ahih kei leh a beisa hun ah a khah kik nei a khah loh nei cih bel en theipih lo ahih manin ah maw. Hih thu tawh kisai in ah hih pa pen a khah kik kei vua leh kuakua kisai lo in ah a mansuak uh ahihna zong hong kimu thei ding hi. Tua banah a zira le khat in a genna hi leh pen PDF Zoland te in ah pen kum cing khempeuh numei pasal pen galkap dingin ah lamang ding uh cih tangko ta uh ahih manin ah khangnote pen pilvang takin ah kihemkhia hun ci-in ah zong hong pulakkhia hi. Tua hi in ah bang khangno kikaihkhop vai tawh kisai in ah bang gen beh lai hiam cih leh na nuntakna uh na bei lawh zenzen uh zongin ah pen hih no i nuntakna piakkhiatna hangin ah Kawlgam kikhel ngei ken cin, Zomi bup si leng zong pen kikhel lo ding hi. Pilhun ta mahmah hi. Zogam adingin ah mate, Zogam sung adingin ah mapang khawm zaw ni, Zogam khantoh nadingin ah na sem khawm zaw ni, hih SAC te i do hangin ah a bei tuan ding hi lo hi ci-in ah hong pulak khia hi. Tua ciangin ah PDF Zoland te lam panin ah amau i laisuahna maw, March kha 24 ni tuni in ah hong neihna uh ahih leh pen bangci danin ah hong genkhia hiam cih leh mapan khop nadingin ah zotna ci hi. Spring Revolution gambup pen tui luanzia tawh kiton in ah ci hi. Tui luanzia cih bel za ngei keng maw. A hon luanzia cih khawng, a huih nunzia cih khawng bel za ngei in ah, hih tawh kisai bel ken a za ngei lo kei hiam bel thei khang hi, lemsa pha keng maw, tui luanzia cih bel. Zomi Zogam kikhel in ah thuman thutak lampi tawh khantoh kicing i ngah theih nadingin ah i kalsuan zawh tu in ah kum 5 bang hong cingto hi ta hi. Hih nasep pen minam bup le gambup in ah tu khang le hun saupi ah khantohna nopsak nading ahih manin ah mimal kim in ah i hih theihna tek panin ah kihel kim dingin ah vaipuak i hi hi, vaipuak i nei hi ci hi. Tua ahih manin ah hih tua kipanin ah khangcing khin khempeuh numei pasal cih deidan lo in ah pen gam le nam nasem dingin ah zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Zogam huam sungah a om khempeuh a tawm pen kum 3 pek mah sep loh phamawh hi. Tua mah bangin ah gamdang tungsa Zomi khempeuh in ah zong pen gam le minam vai-ah lampi khat peuhpeuh tawh pel lo in ah i kihel kim ciat dingin ah zong zahtakna lianpi tawh i kizawn hi ci-in ah PDF Zoland te lam panin ah galkap khangcingsa peuhmah kum 3 lut loh phamawh ding hi ci-in ah hong pulak khit zawh pen a Laitui khua ah mimatna pen hong nei mawk uh hi. Tu laitakin ah i dodo SAC te mimatna i hawmthawh loh kawmkal ah tu-in ah Zogam sung mimatna hih bangin ah a khuakhua ah mate, a beisa hun in ah Zolote bek tham loh in ah tuate na leng zong pen a kihawmthawh nawn lo hi mah leh tu-in ah a khua na leng ah hong pai ta mawk uh ahih manin ah hih nasepna hangin ah mipite in ah na kisa mahmah maw. Bang hiam cih leh hih nasepna pen sep loh phamawh hi, hih sem lehang i gam khangto pah ding hi cih hi lian lo mawk hi. A kum 10 a kum 100 i sem zongin ah a khantoh lohna mel i theih loh maw, i gen theih loh. Mimal pen hih bangin ah zawhthawh thu tawh kai cih pen democracy tawh kituak lo nasepna zong ahi hi. A khangto taktak le nasepna ah a muibun taktak ding hi lehang hih zahtaka mi zot kul lo a mite pen hong lut ziahziah ding hi lel hi. Ei i nasepnate hoih takpi a i nasepna man taktak ahih leh bang hangin ah ei i kipawlna thautawi sung panin ah mimalte pen tai khiakhia uh hiam, gamdang paipai uh hiam cih pen en leng pen kitheithei lel hi maw. Tua ahih manin hih bangin ah zawhthawh thu tawh nasepnate pen Zogam sungah hong tam lua ta le pen tualgal ahi kei phial zongin ah kimuhdahnate lungphona na leng dong pen a piang thei ding dinmun ah a kiom ta hong suak ahih manin lungkham huai mahmah hi. Tua hi-in ah hih thu tawh kisai in ah a muhzia tawm khat gensuk ding hi lehang pen amau i laisuahna tungtawn in et tak ciangin ah Kawlgam buaina hangin ah a thau kitawi zawh pen kum 5 bang hi-in ah hih kum 5 sungah pen Zolandte nasepna hangin ah Zogam sung lian ah mate amau i ukna huam sung ci mai ni, Zogam ci hangin amau a huamsak pong hangin ah Zogam i seh thum suah seh khat sung khawngah a om lel hi maw hih PDF Zolandte. Tua hi-in ah Zogam sung pen a thautawi li le nga bang hi-in ah tua li le nga te in ah amau i ukna huam ciatciat a om hi-in ah PDF Zolandte pen Zogam i seh thum suah seh khat maw, seh li suah seh khat maw kim khawngah a om kipawlna thautawite ahi uh hi. Hih kum 5 sung thautawina sung pan PDF Zoland i nasepna tungtawn in ah i et takteh mipite lam pan mate, galvai ahi lo, nasepna dangdang a pha lo, khantohna lian le nuntak khuasak a dingin ah sepna bawlna a nuamna, a nopna dingin ah geelna a neihnate khat zong kigen theih ding pen om lian nai lo hi. Tua ciangin ah i tu i ta khang dongah mailam hun saupi a dingin ah phattuamna ding mate khantohna ding tawh na kisem ahih manin ah ang sung bek khualna hi lo maw. Tua ahih manin ah mimal kim i vaipuak ahi hi. Tua ahih leh hih buaina in ah en bang tan ciang mate na sem dinga hamphatna koi panin ah ngahkhia taktak ding i hiam cih pen upmawh ciang bek hi-in ah ngah takpi ding cih pen a gen ngam taktak pen kiom ngam tuan sam lo hi. I hamphat nadingin ah i gelte a ngah takpi mah ding maw cih zong pen a lungngaihhuai mahmah thu khat hi. Tua hi-in ah hih i hamphatna, i khantoh theih nading i geelnate zong pen tung taktak ding cih pen gen ciang bek mah hi in ah, a taktakah tung pelmawh ding cih pen om ngei lo ding hi. Amah a Pasian thu bangah i sihte vantung tung ding cih bang hi lo mawk maw, leitung thu pen ei deih bangin ah a piang het lo hi. Zawhthawh thu tawh zong pen hih bangin ah ut lo pipi in ah mi i lakte pen hamphatna i ngahpih zo kei le pen en bang ciang vaipuak amau tungah la ding hiam? Sihna khat mate, hih training hun sung bekin ah, i lak sung bekin ah zong nat le sat tuakin ah, sihna manna khat tuak zenzen mawk le en bangci dan ciangin ah vaipuak la mawk ding, bangci a innkuanpihte tungah bangci gen mawk ding, bangci phisian kik ding mate. Tua khat zong pen a ngaihsut huai mahmah thu khat ahi hi. Kawlgam huih nunzia tawh i et tak ciangin ah pen SAC te zawh siang ding pen a piang thei lo ding dinmun ah a tung phial ta ci leng zong kikhial lo mai ding hi maw. Tu laitak bang zong pen galkapte in ah amau kumpi khat neih theih nadingin ah geelna a neih laitak uh hi in ah, tu in ah kumpi ding bang pen a men awng lai cin hi maw, amah pen galkap za panin ah hong khawl dingin ah, tua khit tak ciangin ah kumpi dingin ah hong ding mawk le pen ei hih galkap a deih lote in ah bangzah takin ah i dodo a na i sem zongin ah a pualam pan, gam pualam pan a muhzia ah pen hong ukte pen galkap hi nawn lo, kumpi khat hi ta cih bangin ah a zuau lam a kitheih gige hangin ah amah lah galkap hi nawn lo ta ahih manin ah Kawlgam huih nunzia tawh i et tak teh SAC te pen a kizo pak ding hi nawn lo banah a dote mahmah zong kipumkhat lo lailai i hih manin ei i Tedim SAC te i do siang hangin ah zong pen suahtakna a kingah pah dek ding zong ahih lohna i muh theih ding zong thupi veve hi. Tua ciangin ah hih PDF ahi zongin ah ZRA ahi zongin ah pen Zogam neuno khat na leng zong a hu zo lo, thu a nei zo lote hi lai hi hang. A no thu bek mah mansa lai mate. Ei le ei, ei i mun takah ei ut bangin a gamta, ei ut dan a ki-uksak, ei ut dan a mipite kaisuk kaito, ei deih dan a kalsuanpih in ah Zogam neuno khat pen mun thum mun li bangin ah kisehsat kawikawi cih pen khua li khua nga uk peuh tawh ei koici ga khantoh mawk ding, Zogam pen koici pal lunsak mawk ding cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Hih bangin ah buaina om om sangin ah mipite koici leng lungnuam zaw ding hiam? I khangto vava pah kei zongin ah daihna lungnopna bekbek i ngah zong pen khantohna khat ahi zawk khak ding zong pen lungngaih huai mahmah hi. I khanto a nopsa gawp a i hih a hih bangin ah buaina i tuahtuah sangin ah pen khat veivei ciangin ah daihna khawng ngah hithiat lalin lungnuam takin ah i om theih in ah pen manpha zaw kha leh kilawm hi, khat veivei ciangin ah i ngaihsut te maw. Tua ciangin ah a tuni a kipanin ah pen Khangcing numei pasal deidan lo in ah, Zoland in ah amau i gamtat theihna mun le mualte sung panin ah kum 3 sungin ah CNA te i pulak dan mah in ah pen thautawi ding ci-in ah hong genkhia uh ahi hi. Tua ahih leh hih thautawina in ah pen Zogam sungah bang phattuamna hong ngah lawh ding hiam? Tedim SAC te zo in ah ei mun teng kem zo mah leng zong pen mipite i nuntak khuasakna pen bang tawh koici khantohsak ding i hiam? Kawlgam sung ki-ukzia system tawh kisai in ah zong pen hih bang tawh pen kilaihpak het lo ding kimu thei ahih manin ah ei kua tawh kizom ding mate, hih Tedim gam huam sung la zo mah leng zong pen i lak phot lo in ah khantohna pen hong pai lo mah ding hi. Ahi zongin ah la zo khin mah leng zong ei Zogam bekbek ah thautawi li le nga pen kiho thei ding, baihpak lo ding maw, diakdiak in ah Zoland le ZRA mahmah zong pen kiuitui thei ding, baihpak lo ding maw. Tua bek tham lo in ah ei tua bekbek zong pen myone khat sung bek hi lai hi hang. Tonzang le Tedim zong bel kipumkhat thei ci mai ne tawpna a dang, CNA, Mindat, Kanpetlet cih kipan Falam cih dongin ah lawng khat in ah i luang zo diam cih zong mualmawnget bang bek lai ding ahih manin ah hih Zogam ah SAC te om nawn loh hangin ah khantohna pen a om zuahzuah pah ding, a kikhangto pah ding i sak le pen hong hi het lo ding ahihnate zong kimu thei hi. A beisa thuthang in ah ahih le pen KIA te in ah hih lei manpha misia tattuah cihte pen Kachin panin ah Tamu lam, Khampat lam tawnin ah Tedim gam sung teng Zogam sung hong nawk ding cih pen hong thang mahmah hi. Tua huhau hangin ah hih a nawk nading mun a a om lai SAC te pen Tedim a te hi in ah hih Zoland te in ah SAC te kap le pen KIA te in ah huh ding cih tawh, Zoland te lam pan zong a lawm mahmah ci ni. Ahi zong hih SAC te kap zo in a zo dipdep mah leng zong pen Kawlpi kizo kei peuh leh a hunhun in a ong lut thei kik dinmun ah om mawk hi. Tua bek lo in a hih Falam kilak kikna SAC te mahmah zong pen Falam la zo kik hen la hi mawk leh Tedim pen baih pakhet lo lai ding maw, tua kawmkal ah Kawlpi a buai masiah peuhmah pen Tedim i lak zawh zenzen hangin a pen a nungsangah i thuak ding tampi takte en khol hi lehang pen Tedim pen tu tadih a lakhuai nai het lo dinmun ah zong om laitak cih thei hi maw. Tua banah pen hih dan i et tak ciangin a zong Zoland zong pen thautawi a tam mahmah, a phungcing mahmah, a kicing hi peuhmah lo lai mawk hi. Hih bangin ah mi kaih khopkhopna tawh pen i dingkip suak zo mah ding hiam cih zong hi lai maw. Kawlgam buaina hang bekin ah Zoland a kiphuan hi in ah a dingsuak dingin ah minam galkap hi lo lai ahih manin ah hih bangin ah ong pai toto le zong pen bangtan ong ding zo ding hiam, bangtan ong kip zo ding hiam cih zong thu khat ong hi to lai hi. Mailam hun saupi en lo a hih bangin ah mipite gentheihnate khual het lo a mate khangno hih bangin ah zawhthawh thu tawh khuasung lut ngiate a kaihkhop uh pen ong sep tohtoh lai vua leh Zogam sungah a diakdiak PDF te i uhuamna sung diakdiak bangah pen a tamzaw in ah pen a kideih lo ding dinmun ah ong tung ahih manin ah hih pen amau a dingin ah hoih lo zaw tham kha lai ding hi. Tua hi in ah tuni a laitui a lutna tawh kisai in ah zong pen a mimal 30 kim nga hi a ci zong om maw, amau i deihdan ah a gen uh tak ciangin ah mi 70 peuhmah ngah zo leng cih tawh a pai uh hi. Tua khi in ah a phual a tun tak ciang pen amau a tang ngam lo maw, a deih bang sa lo maw mate. Tua bek tham lo in ah hih a kumcing nai lo na leng dong pen lau ahih manin ah tua hu hau hangin ah hih khat bang pen a nu in ah kap kei, thum kei ahih takte bel khah kik sam hi ci-in ah zong khuamite genna tungtawn ah zong kithei khia maw. Hih 30 pen a lak uh pen cing siset ding maw cih bel kigen thei nai sam kei in ah, ahi zongin ah hih a lakte sung panin ah a min tawh a kician siset in ah kithei pen 16 kithei khin ta maw. A dang pen bangzah pha lai ding hiam cih bel kician lian nai kei in ah. Tua hi in ah hih mi lak vai tawh kisai beisa hun pek panin ah pen Zogam sungah thautawi pawl li i nei ahi. Tuate in ah pen galkap lakna a nei khin ta uh hi in ah, tua sung panin ah Zira le Lobuang siah peuhmah in ah pen SAC te i galkap lak dan in ah ngongtatna ahi kei zongin ah zawhthawh thu tawh thau muk suang in ah lakna a nei uh hi in ah, Zira le te bek mah in ah pen khuamite i phalna ci mai ding maw, khuamite i theihpihna tawh khua khat ah tua zah, tua zah cih bangin ah lakna a nei uh ahi hi. Tua lo peuhmah in ah pen SAC te tawh kibang lian in ah nasepna nei ahihna zong kimu thei maw. Tulaitak dinmun tawh i etteh Kawlgam bup ah gambuaina hangin ah thautawite sung panin ah Chin State sungah khangno zawhthawh thu tawh a kilim lak pen Chin State ahihna zong kimu thei hi. Tua banah hih gamdang tungsa mate supporter ci ding maw, beisa hun in ah PDF ahi zongin ah, thautawi tuamtuam Zira le ahi zongin ah huhna tampi tak zong ahi ciang khat zong ngah hi mah leh, tu in ah khua nong kikhel toto in ah mipite lam panin ah zong tharahna tampi tak om hi. Hih gamdang tungsate tungah huhna panpihna ngetna tawh kisai in ah bel a kiam zaw hihna zong kimu thei maw. A kiam ci a, a kipia lo cih bel hi khin lo. Ahi hangin ah a khang lo zaw cih theih maw. PDF sungah zong pen a thuk lut in ah a deih ngeungau mate, a gum ngiat in ah sum le pai tawh huh nuam ngiat cih bang ahi kei leh, Zogam khua hun luanzia tawh pen sum piak ding pen a beisa sangin ah haksa kisa zaw ta maw. A Zira le a kipanin ah sum le pai piakkhiatna pen amah na hoih sepna taktak khat ah pen a kipia nuam bek hi in ah, a mawkmawk ah zong a tamzaw in a kipia nuam mengmeng lo hi. Ei i sum piakna hangin ah i sum piaknate manpha mate, nasepnate a muibut kei a le pen sum mawk huhhuh cih khawng pen gimpi tawlpi kholsa luang liangin ah na a kisem ciangin ah kingah pan veve ahih manin ah sum le pai pen kimawk piak nuam tuan lo hi. Tua hi in ah Zoland ten ah hih laisuahna neih khit zawh tua a ni masa ni in ah laitui hong lut hi in ah, a ni kik zingah thai ah bang khua teng hong lut to lai ding hiam cih zong a kithei nai lo maw. Ahi zongin ah kaihkhopna bel nei toto lai kha dingin ah zong ki-um mah hi. Hih mi mat vai, nasep vai tawh mate Zoland te i gelna khangno kaihkhop vai tawh kisai in ah hi le pen Zira le Zawhsaw Zomi in ah bangci gen hiam cih leh, Kawlgam Revolution mapang kici in ah hih zahtak a mate mi kicing nawn lo, mipi banmat lianga nasem na hih uh leh kuamah in a pen hong lunglutpih lo, kuamah in a pen hong support lo ahih lam pen phawk unla, khawl ta del leucin pen hoih zaw ding hi. Lentang kim, laitui, muallum, muizol cih a taiman lo khuasunga om teng ban mat tomang cih bang pen ut lo pipi in ah a thau na tawisak uh, no a dingin ah lungmuanhuai tuan ding hiam? Ut lo pipi in ah na kaihkhiatte uh no a luangman piak ngap na hi uh hiam? Hih khat zong pen a thupi mahmah hi. Hih milak cih zo pen tua khat tawh man ding hi lo, mate, dina gensa mah bangin ah hih galkuanna bek ahi lo, a training sung bekbek in ah zong pen sihna manna khat nei zenzen leh amau innkuanpihte tungah bangci phisian ding hi mawk hiam? A innkuanpihte phalna om lopi in ah a paikhia bek tham lo, a paite mahmah zong a ut lo a kaih a thuak hi mawk ta hi. A beisa a paite bel amah innkuanpihte phal lo hangin ah a paite pen kizo sitset sa in ah a pai ahih manin ah tua bel gen thei om lo e, amah a galkap a thautawi lutte pen a ut hi ta mawk. Tu in ah innkuanpihte gen lo a paite ngiat zong a ut lo a pai hi mawk ta ahih manin ah hih vai ah pen mailamah buaina khat hong piangto thei ding dinmun a om laitak zong ahi hi. Tua banah hih laitui bek lo, muallum, muizol cihte a taiman lote la ci lai manin ah laitui bek ahi lo mundang tuamtuamte zong lakna a nei ahihnate zong kimu thei maw. Tua banah a Kaptel, Heilei, Mualbem, Saizang a tai nai lote zong pen zing ciang mahmah in ah pen kihemkhia un maw. Miman, mipi galte hong pai ding uh hi. Zogam galkapte na pen galkap zong pen kila ngei lua hi. Hih dan liangin ah kihih ngei sam lo hi ci hi. Hausa ZYA te kiangah mi kingen, a kingen zah hong piak zawh kei uh leh zong bangmah kingen kik nawn se lo hi. PDF Zoland in zong pen khuanu khuapa makaite kiangah na ngen uh hi. Mi khat zong a ngah loh uh ciangin ah khua sungah pai-in va ban mat uh ahi hi. Hih pen ngongtat nasepna, gamtatna ahih manin ah na gal ding uh pen no le no a a kibawlbawl hi lel uh na hi uh hi ci hi. Tulaitak koi mun peuh ah a om khangnote pen a buk nading thei lote in ah Tuithang lamah ahi zongin ah Kawlpi lam khawng, Mizo lam lam khawng ahi kei leh Tauleng, Dalkhai, Zampi, Cikha lamah zong kihemkhia un ci-in ah kong zasak hi ci-in ah ZRA le Zoso Zomi na pen hih bangin ah pulakna hong neikhia hi. Amah i gennopna bulpi a i et tak ciang ahih leh pen hih revolution nasepna pen mi kicing nawn lo lianga thautawi na hi uh leh khawl lel unla, hih zahtaka revolution thautawi in ah mi cing nawn lo na hih lam uh pen hih na mimat tungtawn a kimu thei ahih manin ah hih bang zah lianga mi kisam mate, mi cing lo na hih uh leh khawl lel zaw un. Hih dan mi na mat uh tak ciangin ah hong kisupport lo, hong kideih lo cihna zong ahih manin ah tua bek tham lo in ah hih bangin ah na mimatte uh pen sihna manna khat tuak leh pen no a man pia zo ding na hi uh hiam? Tua banah hih bang mi na lak uh tak ciangin ah pen no gal ding pen no le no a kitawm zaw na hih manun ah tua bek lo in ah hih bang nasepnate pen ngongtat nasepnate ahih manin mailamah pen hih hangin ah pen buaina lianpi piang zaw kha thei ding hi ci-in ah Zoso Zomi in ah a gen ahi hi. Tua hi-in ah hih Saizang lam ahi zong mate, Mualbem lam cih ahi zongin ah a lak nai lohna uh khua tuamtuamte zong pen a manlangin ah tai leucin pen hoih zaw ding hi. Kawlpi lam zong tai thei hi in cin, tua lo Tuithang lam, Cikha lam tai leucin zong mun bitna, mun bit mahmah, Tuithang lam khawng zong, Cikha lam khawng zong pen mun bit mahmah hi ci-in ah pulakna neikhia hi. Tua hi-in ah hih thu tawh kisai in ah i et tak ciangin ah pen tulaitakin ah khangnote pen i om nading mah la kithei lo dinmun ah Zogam sungate pen a cimawh mahmah hong suak mawk hi. Tua hi-in ah hih bangin ah hong pai toto leh pen thautawite le mipite kikal pen buaina, lungphona zah ciang dong pen hong tungto thei ding dinmun ahih manin hih bang mi lakna peuhmah a kuakua thautawite in ah a neih nawn loh nading pen hong thupi mahmah ta ding hi. Tua hi-in ah hih mimat vai tawh hi ta leh a thupiang lapiang tuamtuamte maw hun zui-in ah ei theihna tantan ciang dong kigen to zel lai ni inla, tuni Zogam sung thupiang tuamtuamte gennate tua zah tawh a mansak hi ni le maw.